Нӕ рагӕнттӕ цардбӕл тохе ку къӕрт кодтонцӕ фӕндаг, Зундау син уӕд царди тонхе сӕ уодбӕл хуӕстӕй не взаг. Фӕлтӕргайӕй мингай ӕнзти искодтонцӕ хуӕрзгъӕздуг, Бакодтонцӕ мах бӕрнӕхсти сӕ фӕсмӕрдӕ еудадзуг. Ма куд баййевон абони ӕндӕр ӕвзагбӕл не взаг? Ма минкъий фуртӕн ӕ коми куд ӕрлух кӕнон е взаг? Ме взонг цъӕх кезгӕн ӕ тоги куд нӕ бауадзон не взаг? Куд ӕй фӕккӕнон ӕ доги нӕ адӕмӕй ӕскъуддзаг? Мӕ ниййергутӕн сӕ чертмӕ ке взагӕй зӕгъон рохсаг? Куд син зӕгъон дӕлсегетмӕ, исхӕран мин ӕй уе взаг? Кенӕ Къоста ирон фӕндур, куд ниууадзон ӕнигон? Куд нӕ дарон мӕ зӕрдрӕбун Геуӕргий ирӕф ӕнгом?